Mozo nang singni mano kontak khaidang bai. Hai. Hello guys, jotana no sari kaham no hanya lamsokan channel lo kai ang sombar no family blog rok khlai mali ar jora kari ani kai I ko jamura sa jamura cha sari thokjak jamura thogoi ko kothokjak no machine no kongkolo no no gana mo pukur chini ko nadi ko hasuk atramura amo parang kan Kamalpur amo hai ko pukur bidawan ko ai kai jak tongo ko bang no pukur bidai yang ni simi yang o ni ko jaga wak nok wak krika tam papa wak thik chama cha bori sini yang ngam bagai I wak no buksa I ko goy no go buksa kai mo mai no goy no go buksa sini musuk krika ka wak go bor jak bori thik chama cha mang ni tong mani kai iriwana kisa thima rok kham ka tong tong bori am hai ko yang tin dumla thango u torawon dumla je hachuk no mani am hai ko muka tramura am parang hin Kamalpur malayo himi thangkai bisi nanya ga bahai ida waslai tango sari sal ga sang o papa kamsanu chips so papa sari sal ga sang belai tong aslai tong kha noga no pukuriwa ko thuma mani rok tujak ngai thuma basamani sela jako ngai kisa nogar ka sang sari boi si sari muthung to nego ei ko pukul sini dijak noro di kom kisa no kisan ko aya tamo pakai nin chips pakai nin chips da pakai kopi de hello ni hai tata dila bye ayah papa ayah ikon mam nugi tong na muan bihitak mani irigna indorok ani puilani video thangai nai kan nuknai ang video rijak tonga prumo kesani kormo tagi tong mani gai mosada sikla kormo gai apru pai kong 15-16 din pore pai khamo ngapai yang tino ko pheka are mas ni pora gai ko finally mo subya kan ready khai pajak mo ta kan khanyang kha ngai norok nana chuja comment kai sadi joto gai sirna mo chungkai norok bthai taknarok sengna mo jang gai sengni mano kontak khaidang bai gai pani mo jangka pai mano mo ya phono mo haike tagiri nai seng tagi bo phalo norok kontak khai manang bai teb kaha kaham ring nai tongo norok no phono kana norok nai tongi tega sei ko mo kai abaka bulu the bajak bulu wa kasang ko kormo mo kai kosombo kasak the bajak norok nugui tokhanai ko tingsala marok mo haino rignai rok ni stal kai subjak mo bahai nai te kangsa ni logi songni rignai katal mo bo katal no kanje ko gai thasing bulu bo kanje ko mo kai kosombo kasak rijak na to sari ang no phono kana bektike ngai tep tongo ngai phunungli ang norok nasu ulni bagi khati tango norok sungmani takmani bethai semeni ang norok no phunungnai salsa ngai norok ani channel kringi tongi like share subscribe khaidi ngai nugui tongi norok gamo ha gamo kai bisibal kha mo bisibal ya kho ama tabun pore mo takha iko ani kulo te kaisa bulu tabun pore mo kosom takha kosombo kesak ngai norok nathi jaka sadano tang norok no tabo active phone kana norok nugui tongana mo mobile camera ko kisa nachuya hinu ko haipono muk thangong kai nachok no lai digna ikon lagi mokai kosombo kesak rijak sigala we've been on the grind since the first day babe I can claim money I've been crazy I've been doing this now you've been doing hanggai khapani mari kijing song norno tini an logi songni rigena duita collection phunu kam kan norno ang te phunung nai te to an logi songni collection dignai boni jino tago hanggai tangna krungba kitam sa bosai bo boli tong bolai tong tikata norok ni thani o hanggai
mo bini yak bai mang no tak jak kaini kanang kolo gong kai norna ang buskang joro teu phunungnai teu tongo bini digini collection jai kebang mano tongo 10-20 khan kai tabung mo motamuti mosoli tongmani ba kai norna mo important ya mane norna mo phunugra ka kai jeo kormo aba ang ani segangni video rijak tongo norong nukhona kai mo tak bai kai bono already subi toni ka ang to ago tolo tongman bagi kai abon bagi ang phaikya phaimani yagulo norno phunu pakai kang gador nang buskang jora te phunungnai ba ba ke sengmani takmani buthai saimani kama hairo kai je beri rok to jota saiman ori gnai nu khangkene tam ri gnai ang salarokle asuk saimi ang ba asuk saimi ya angken rok serengna musung hangkai tagina musung hangkai kontak khaiman ang bai nora ang bai personally comment ke sadana ba ang bai kok saladi angken norok panya ni bagi ba order ui tag dinan bagi hangga abo salaimanom rangni mari rongke abo salaiman bisingte kebang kisa tak nani ba kosto tongo gaban bagi abo rignai buji ba buthai buji ui dam ngoseng rignai tak jak phalmani ba set phalmani kai order na hari tak mani nijini khuting bai tak mani abo hairo kai nor nubi tohna kai tin bagi suno video nor thano buskang jora tep tui phainai nor sajake like share comment slidi kai ang je samani abono norok contact khaiman ang bai hingai tinin bagi video suno norok an channel be kerenggi tongdi jotono no hambai pulan simi paithe jora video nai tangman bagai hor kaham jotono no tata bye bye